Hi, hello, welcome back to my channel, Local Lifestyle. Zai i mai nang su rai zene, gari gu timing, daigum ze kai ra mei, be i rang ai u lei. Lesu du ya mai a, ai i ko gene, timing ze, nangnui su rang lia u lei. Lesu ai i ko gene rang lia bi ge nangnui chi di na. Gari, kacheube timing a kia nia de lei, da ze nangnui i tew lia bi ge, skip tew mak ge, pi mi pi le lau, zai, nangnui chi le ra hangge. Zai, nangnui gu gari ze, timing change ti pa mai ge, grace, chai ki time mak zu, time mak su du, nangnui ze, nangnui ki gene mei, kau gene mei, nangnui kadune helei dau dui bi ku lei. Da ze nangnui skip tew mak ge, pi mi pi le lau. Aipau change de, i ka, aipau change de dai mkai mei, ai de, kaisang kaibe na gari de start ta ra ma lei, da ga kaibe, pezeu, petak la lei, da ze i ai de, kai liau lei. Mei. Da. Achai timing, ai kem, ai ge, head ge, timing bambe, kat, aliap chai da, aliap so da, pechai bambe. Rang ai rai u lei. Zai ai de ni, ai kem de, ai teinrui gu de, teinrui ne ai ge, dot kan chap la lei. Ai teinrui ha gu lei. Kan chap la lei, zai head gu ai, aipau gene, ai scale gume kai lu ze, nsamme pi gu lei. Aige dot te, ai la de ni, dot te. Dot te ai la de, aipau chui sing ge, ai kem de, teinrui ta di de, sau ai gu de, pa de. Zai, aige du aipau, ngka la de, engine de. Down tew mak ge aipau lui gene kateleube ziegene, ai de camera ngau chang la ku de, leusu i kanreime tew lia di gum ze, aige scale gai lu ze, aliame ne, meaning ni ne, pi ne, haka dot nreime i tew lia di gum ze ngau lei, chipau lui siak ge, azang pe kem lu sau ai ku de. Alia ai de, pechai gu timing bam ma petak te. Zai alia pesuame rang daibe kena la rei. Change ke de, timing gu change ke de, i rang u lei. Aige ni. Aige. Ai tikbe kia la lei. Ai du tikbe kia la mui. Ai de pau symbol ram de. Ane aliang kame, keu de ne. Aige ni. Ai tikbe kia la lei. Ai nung ka rang bi ze. Aige. Pe gu timing cha rabe, bam dai la lei, nung ka i pechaime bam na rang ui da, zai aliame, haka ai ne ngau lak zine pe kang ne camera kaphang dai u lei, chiane, bam na ai timing change guak sing a gu de, rang ai u lei. Kai ze pesuambia, sai u de pesuambia, ai ni. Ai ze, aige, ai de dot kat ta, zai liang kame keu ne. Ai de ni. Ai de dot kat te. Ai dot, aipau kena chui ge de. Ai ze. Nung ka rang di gum de, tikbe kena, bampeu de, chipau chui de, kai gu ku de. Ka timing change kai u de. Nu rang di gum de, ka change gua kai lu de, nu sa me change ke tikbe, kechum la lei ze, kena bam dia siabe kena de, alia ba gu lei, kena bam dia siabe kena ze, azang peu line ge ni, aige tikbe kia la de, zai, lian reime, ai lian reime. Lian reime ai tik, ai ni, ai tikbe chui ge ni, ka dot ngau ka la ni, ka dot ngau ka la da, ai de, ai tikbe change ke tikbe kena, dia sia bambe kena de, ai dot tikbe, ai dot kat ge kat, zai ngkangme. Aipau ge, ai ni tikbe ni, aipau kena ai guak sing a ku de. Ndau de ka liang kangme, ai liang kang mo timing kat. Set tew zai u de. Set tew zai ge, aige ni, pau ni. Aige ni, signal pei la lei. Ai signal pei ze, aige ni change ke ni. Ai change ke tikbe la ni. Tikbe de chipau chui sing ba ku de. Liang kang pe ze. Nung ka i rang di gum ze. Ai change ke tikbe kechum la lei. Kechum ge de. Kena tebing bi peu de, kena reime, kem ge kai na. Chize point ge kena bam ga pa ku da. Tik point, dot kena, dot kat kat. Alia kem kat kat, dot kat, dot kat bam ge de tikbe, aipau peu, ai tikbe cheu de chi dot chu sing bam ga bam ma ku de. Zai ai ngkangme ni. Ai de. Ai kai de ni. Aipau chu sing ge, ai tikbe cheu bam ku lei be ni. Ai mna chi ra. Te suak la re de ni, suak la re, ai te, dai mtew kang lau di na, azangpeu apau guard, timing guard kai ne, dau du de. Ai guard ze kai dei le a. Guard ze kai dei. Alia ne me ai guard kat kai dei da. Guard kat du kai dei. Zai timing ze kai lui da, ka timing. De dau mi dau mak mi, start tew liau dei.